teman-teman, bagi kalian yang sedang mencari bubble wrap atau plastik bergelembung, silahkan hubungi kami ya sebagai distributor utama di Bali. Plastik bubble wrap ini berkualitas dan tebal sehingga aman untuk membungkus barang-barang yang membutuhkan pengamanan ekstra seperti barang elektronik dan barang-barang lainnya. Bubble wrap ini digunakan untuk melindungi barang atau paket agar terhindar dari debu, air atau basah, benturan, mengurangi risiko barang paket pecah atau rusak, kemudian goresan. Bubble wrap sangat cocok untuk dipakai terutama untuk paket online shop, pindahan baik rumah, kantor atau apartemen, barang-barang proyek, furniture, barang-barang elektronik, dan barang-barang lain yang membutuhkan packaging ekstra aman. Materialnya adalah polyethylene dengan warna putih dan ada juga warna yang lain, biasanya merah atau biru atau hitam. Ukuran diameter gelembung itu sekitar 1 cm, lebar bahannya adalah 125 cm dan panjang actual gulungan bisa ditarik itu sekitar 50 meter. Plastik ini rata-rata antara sekitar 2,5 kg per rollnya. Apabila kalian memerlukan plastik bubble wrap, silahkan hubungi kami di Bali. Kami juga bisa mengirim ke luar Bali. Selain penjualan secara roll atau grosiran, kami juga menjual bubble wrap secara meteran. Oke teman-teman, demikian informasinya. Terima kasih dan salam sukses selalu.